Абон Мӕздӕджы районы ис Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы ӕмбырд. Архайынц дзы Цӕгат Кавказы федералон зылды Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвары аппараты сӕйраг федералон инспектор Челӕхсаты Владимир, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады, стӕй экономикон рӕзты министрадты ӕмӕ фӕндаггон хӕдзарады комитеты разамонджытӕ. Ӕмбырды архайджытӕ сӕ размӕ сӕвӕрдтой хӕс, Мӕздӕджы районы социалон-экономикон рӕзты республикон программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ ӕркӕсын. Ныхас цыд районы ахсджиаг фарстатыл, се хсӕн кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый, коммуналон инфраструктурӕйы уавӕр, ахуырад ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фарстатӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ районы администрацийы минӕвӕрттимӕ бабӕрӕг кодтой социалон ахсджиаг объекттӕ дӕр. Ахӕм ӕмбырдтӕ ӕхсӕнадон палатӕ араздзӕн республикӕйы ӕппӕт районты дӕр.